Fi ar iaith Gymraeg, mae'n gymleth, chymod, ges i'n fagu yng Nghwm Cynnon i deulu lle nad oedd unrhyw un wedi siarad Cymraeg ers rhyw ddwy genhedlaeth, a Saesneg oedd iaith y cartref yn bennaf, a wy'n gweud yn bennaf achos mi nath mam a dad fynd ati i ddysgu'r Gymraeg, a wedyn nes i ysgol Gymraeg a chwarae teg i'r athrawon, tys fe ddim amdanyn nhw, dwi ddim yn credu mae'r Gymraeg fydda'n iaith gyntaf i heddiw. A wedyn jyst i ddrysu pethau bach yn fwy, briodes i Sais o Surrey sy'n dysgu Cymraeg, a wy'n siarad Cymraeg gyda'r plant os a mae e'n siarad Saesneg, ond does dim byd yn rhoi mwy o bleser i mi na clywed fe yn gweud, now go to your gwely, Mummy said, we'll see you in the bore, fyny'r grisiau nos da. Mae'n gymleth, chymod, a wy'n dwlu ar y ffaith bod y berthynas rhwng ni a'r Gymraeg yn gymleth. Mae'n rhan o'r hyn i ni mewn ffordd, does dim ffiniau, does dim rhwystrau, mae'n ymdoddiad o'r hyn sy'n yn diffinio ni. Felly, diolch mam a diolch dad am roi'r Gymraeg i mi.